dari Bang Wandi, Pondok Niro, sarato Ayam Kampuang jo Ayah Singo Palauak, bakandak lagu ciek Mpos, ka lagunyo Lah Manyuruak Tampak Juo. Op, sabanta. Iko dari Pak Jorong Talaweh, jo dipapanjang ka lagu niko cuma saketek pasan kabake Bang Ok jo Bang Burin. Kami caliak-caliak sajak cako, kami pandangi sajak tadi, iko talingo kanyang ko pokok indak nampaknyo ko yo, pasan dari Pak Jorong. Batinggakan malu dah sayang, ka diri denai ko, lah mahituang hari, babilang jo jari, udah kini mamutuih cinto. Lah mahituang hari, babilang jo jari, udah kini mamutuih cinto. Op. Dari Pondok Niro, Ayam Kampuang, sarato Ayah Singo Palauak, lagu dipapanjang, katonyo lah Rina baliak, tapi tolong dari Rina sangkian di ujuang lagu Rina tu Abang Wandi yang basusungik taba tu, Ayang. Op, Bang Munaf. Dari panitia palaksana sarato Pak Jorong, lansuang dipapanjang ka lagu niko. Cuman talabiah dulu ko dari panitia sarato palaksana, mohon maaf kabake masyarakat, mamak dunsanak, kawan-kawan sapagoroan. Rencana dari awal kito lah dulu-dulu ari, cuman dek tatunda karano ado sasuatu lain hal yang manghalangi untuk palaksanaan acara kito, iko baru kini bisa talaksana acara kito. Walaupun tatunda, alhamdulillah, nan niat kito lai sampai. Pasan dari Pak Jorong sarato pemuda. Dari Paguru Batu Gajah, Damas sarato Buya, Jaromang Papa Alim dari Paki, jo dipapanjang ka lagu nan iko. Sasudah ibu dosen biko balendang, dak rato lo kandak ko jurumudi, tingkah pulo di eka patai, dak jan rintang jo ape sajo. Kami sangko ko lai ma-WA ka kami, agak sakali dak ado badontang ape kami doh, yo. Op. Dari Pak Jorong senior, Pak Jorong nan tuo, lagu dipapanjang, batua sapandapek kami jo Batu Gajah, iyo minantu Pak Jorong tu juo lah kate minantu Abang Lenis kan ko juo, sabab Pak Jorong kami di lah sampai kini ko lah tibo di lokasi, yo. Selamat, ha? Pak Jorong nan mudo, di lah tibo di lokasi malam kini ko. Ya, selamat datang Pak Jorong dari Taratak, silakan marapek ka dalam, ditunggu di Abang Lenis sarato tukang poca, yo. Undangan alek lah tabuek Bang Wandi, palaminan alah tapasan. Bang Wandi sampai hati, pamainkan denai, malu ka mano ka denai bao. Bang Wandi sampai hati, pamainkan denai, malu ka mano ka denai bao. Op. Dari Ayah Singo Palauak sarato Ayam Kampuang jo Pondok Niro jo Bang Wandi, Cuman kalau manuruik pandapek kami ko, Rina, Ibu dosen kan ko juo, bukannyo Bang Wandi nan sampai ati, kan dek ulah Rina juo yo. Padi manguniang masak di sawah, mancik bamain di ateh bilah. Iduik lah paniang ati batambah susah, dek Rina juo nan banyak ulah yo. Dari Bang Wandi. Dari Pak Wali, lagu dipapanjang 10 ton, salamaik bagoro samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Cuma saketek pasan kabake Pak Jorong, iyo lai nan sabana ko Pak Jorong. Kalau memang iyo lai nan sabananyo, Pak Wali siap mandukung dan mambacking iyo. Nan kaduo ko dari ayah sarombongan jo Bang Wandi, bitulo ulah pucuak, ayam kampuang jo pondok niro jo dipapanjang. Cuman dek makonyo Bang Wandi, alasannyo Rina, dek Bang Wandi mamiliah Rina, makonyo ikolah kajadiannyo. Baa Uni? Jadi, oke, lanjut dulu. Ah, sabanta. Uda tagaru-garu. Sia ya, Rizka? Kato bajawek gai masambuik dari Uda Tagaru, kabake Ayah Singo sarombongan kawan, kalau Pak Jorong kami lah hadir di lokasi, tu ah, nan duduak di sabalah tukang poca tu, Ayah. Cuman nan rusuah nan cameh kami jo Ayah Singo, kalau ndak ado bule Lubuak Tingkok di siko, iyo bana patah bana sumangek Ayah Singo. Lah, informasi baru lo, lah bule lo ciek lai. Ndak ciek-ciek doh, Yah. Rina Asana Bule, jan lupo minantu abang lai ni sasudah iko. Bang Wandi kini nyo kan lai tibo, kandak abang lah didendangan, dek abang ganggambang. Oi, baa ganggam baro, taraso angek abang lapekan. Dek Bang Wandi ganggam, oi, baa ganggam baro, taraso angek, oi, balapekan. Op. Cubo naiak urang rumah Pak Jorong ko, ah, yo. Ah, ndak tadanga lo dek tagaru bak balo kukuaknyo suaro adiak ko. Bang Wandi. Dari Bang Wandi, janji Bang Wandi untuak Rina, sasudah iko mungkin ndak ka Bang Wandi lapekan leh, ka baganggam taruih. Kok punyo sayok Bang Wandi, ka Bang Wandi gungguang siang jo malam, ka baok tabang jauah, yo. Ndak jan nampak jo dek Uda I ko, yo. Duduaklah Bang Wandi, oi, di nan arek, danga pasan Nina samalam ko. Muluik Bang Wandi nambek, lah tadorong ambek, ati ko alun, oi, sabuleknyo. Oi, muluik Bang Wandi, jan tadorong ambek, ati ko alun, oi, sabuleknyo. Op. Kato bajawek ka basambuik ko dari Pondok Niro ka bakeh Rina, tantangan Bang Wandi nan ka ditanyo. Indak tadorong amek lai leh ati Bang Wandi ka bakeh Rina nak rang Sungai Ayang. Dari sanjo tadi lah mangecek jo ka bakeh Pondok Niro, ayam kampuang sarato ayah. Dima ko lah Rina ko bagurau malam kini, yo? Di Padang Panjang, Toloweh, atau dima kini ko, tolong jalekan, yo. Dek tadanga Rina di siko, sanjo ari kami lah sampai ko Rina, cak jajaleh wak, yo. Dek Bang Wandi jo Pondok Niro di diri, oi urang Sungayang, bapantang pulo kasiah tak jadi. Oi tipak di diri, oi urang Sungayang, bapantang pulo kasiah tak jadi. Kalau dek Bang Wandi tu baitu pulo, Rina, pantang pulo baunjua-unjuan tu ah. Ya, rancak jaleh-jaleh wak. Pasan dari Bang Wandi sarato Ayah Singo sarombongan. Sabalum Rina Kate limo baleh ton lagu dipapanjang dari perwakilan Bundo Kanduang, induak-induak kaniko jo, saudaranyo dari Dayuan jo, dari Batu Gajah. Cuma saketek, pasan kabake Dason Sauak, Udaison kaniko jo, ya. Angin kancang mambaok awan, hujan garimis taserak juo. Udason kami mamandang dari jauah, sungguah-sungguahnyo manampaknyo ati sanang juo. Duo kali, ya. Angin kancang mambaok awan, hujan garimis taserak juo. Udason kami mamandang dari jauah, sungguah-sungguah kami mamandangnyo, nampak ati sanang juo. Pasan dari saudarinyo Dayon, perwakilan induak-induak Bundo Kanduang kaniko jo. Lamo mek, cubo Kate minantu Pak Jorong ciek dulu, ya. Oi, mangaku denai minantunyo, tapi balanjo untuak cucu indak ado. Itu bana karempos, salahnyo mintuo ambo, nan mangaku-ngaku mintuo sajo. Itu bana dek mamak, salah mintuo ambo, nan mangaku-ngaku minantunyo. Barikuik iko dari Pondok Niro, Saluang Titian Asok manyampaikan pasan dari Bang Wandi, yo, kok seka Kate baliak dulu jadi juo, cuman kalau buliah pintak jo pinto ko Rina, ndak lancar komunikasi kito, lah lamo kito ndak basuo, lah sulik kito batamu, mintaklah nomor HP jo WA, yang. Mintak nomor HP jo WA. Buliah pulsa beko, sudah baketik WA beko ah, ping nyo langsuang beko tu mah, yang. Op. Udah taragu, eh, taragu, tagaru. Pasan dari Uda Tagaru, lagu dipapanjang, Eka jolah Kate baliak, iya. Uda jorong non baru, taratak non baru lah dibaok di ujuang pantun kah, Bang Alim kan itu juo. Buliah ndak jaleh lo tadanga dek udanyo, dek Uda Tagaru, baa pulo kukuaknyo jo lagu niko, minantu kami ko. Pasan dari Uda Tagaru, Abang Lenis sarato tukang poca sarombongan. Nan ma bana Pak Jorong di taratak, dek Tagaru bakacomato. Oi, nan dek awak Tagaru, indak namuah jinak. Oi, dek kawan, jari nan dicotoknyo. Nan dek awak Pak Jorong, indak namuah jinak. Oi, dek kawan, oi, nyo elo-elo. Op. Dari ayah Bang Wandi sarato Ayam Kampuang jo Pondok Niro, Damas. Dari pasan Paguro Baru, Pak Kotik Sawal dari Kayu Tanam, lagu dipapanjang, salamaik Paguro Sumam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo. Dalam lingkungan salam Pak Kotik Sawal dari Kayu Tanam, ulang pantun Eka Patai cako baliak, ya. Dari Ayah Singo Batimulo, jan lupo Rina, ari pagi urang ma-HP, ka pulang urang lah sanjo. Tolong tulian nomor WA jo nomor HP, nomor rekening jan sampai lupo, ya. jaleh, batin denai taseso. Up. Caliaklah diak-diak urang Sungai Patai, Pasang Uda Tagaru, iyo nan Pak Jorong Taratak ka dibacok, lah mintak izin ka pakai Pak Wali Labu Gunuang untuak ka manjadi minantu urang Sungai Patai. Pandanglah ka suok tu di balakang, nan pakai tau kapiah tu Pak Wali tu, sabalah Pak Jorong liau yo. Apak jorong dak baubah-ubah kaliangnyo, nan manyumbang indak sajak tibo. Lah babini sajo inyo ka patang ko, tapi awak kareben dak diundangnyo. Jangguik panjang kareson, sulah bana kaniangnyo. Antah sia mintuo namo uda ko. Up. Dari Sinar Sago Dayah Sarombongan juo dipapanjang, tantunyo salamaik datang Pak Wali Labu Gunuang sarato Pak Jorong jo rombongan nan lah tibo di snacknyo lah ka muko ko Pak Wali sarato Pak Jorong. Silakan sajo cicipi snack yang ado di muko Pak Wali jo Pak Jorong. Yo, mohon maaf, cuman itu adonyo, kecuali biko Pak Wali, Pak Jorong ko lai ka manambah biko ko abali jo yo. Op, Uda Tagaru. Uda Tagaru sabagai saluang asoknyo, nyo gai gudang balala lambuak, sasudah beko, Pak Wali tolong basalam jo Rina, yo. Uda Tagaru cuman sabagai saluang titian asok dari Bujang Palala Lambuak. Sasudah iko biko tando lai ndak baragiah ikan putiah, tando ati lai ndak barubah. Tolong Pak Wali biko basalam malah Pak Wali jo Rina ciek, yo. Barikuik dari Tukang Pocah jo Abang Linis, lagu dipapanjang, yo tikam dek Rina cuma bapantun ciek jurumudi. Dari ulak ka Mangkinang, lalu ka Salo Aia Tiri, barantilah awak di pasa, ka pulang hari lah sanjo. Oih Rina, kok sasuok indak ka kanyang, nan sapiriang indak ka abih diak, antah salero nan patah, antah napsu makan nan indak ado, nan patambuan tetap dicari juo. Maklumlah Rina tantang iko, yo. Taruih, tambua ko paralu ko. Ayah singo ayam kampuangnyo lai tampak, bunyikan gurau salasai. Kok nomor HP Ina ka Bang Wandi minta, salainan biru Bang Wandi kanai. Kalau nomor HP ka Bang Wandi minta, salainan biru Bang Wandi kanai. Op. Kato bajawek gayuang basambuik dari Bang Wandi, Diak Rina, kalau jo Bang Wandi ko jan cameh, asa lai basaba, lamo lambek lago lai ka manang. Insya Allah, alun ado nan mungkia lai Diak, yo. Jan nan biru, nan coklat jadi biko kumayang. Abang Wandi kan lai kamari, danga pasan Nina malam ko. Kok ka lai Bang Wandi, ai rancaklah kini, nak tampak bana dek ayah singo. Kok ka lai Bang Wandi, oi rancaklah kini, timbang tarimo awak malam ko. Op. Duo pasan, partamo dari Bang Munap, jan Pak Wali ka Pak Wali jo, Abang Munap bagilah sakali-sakali, yo. Dari Papa Lim, sarombongan Batu Gajah, sarato Paguno Paki jo dipapanjang. Cuma tolong dek Rina, ulang pantun Rina nan sairiang sajalan cako, itu bana kandak dari Papa Lim, sailia samudiak kito diak, yo. Kateh Mama Lim baliak. Ah, Bang Wandi. Dari Bang Wandi lagu dipapanjang, pintak buliah kandak balaku. Tarimo kasih banyak, nomor HP-nyo. Ikolah panyambuang masa depan kito untuak bisa kito berkomunikasi, ya, bisa kito saling video call. Sia nan manggaduah kecek an ka abang ni. Nah, tu ah. Dari Dayon Batu Gajah, jadi papanjang ka lagu niko, ndak mambagi samo arato, manimbang samo barek Korina, di sampiang biko Bang Munap, tibo pulo Papa Yosi biko di Jambantun. Abang Munap, Deda jo Papa Yosi, di ma duduaknyo samalam ko? Dek Bang Wandi kini ko tarimo kasih, mungkin bajadi ampoi Ina jo nan iko. Oi, nan dek Bang Wandi lah manapek-i janji, salamaik tingga ampo samalam ko. Oh, berarti lu gue N ya. Ndak jaleh bana dek Rina dari Ayah Singo, pasan partamo, kok sampai biduak ka subarang Rina, bajadi Rina jo Bang Wandi, katiko baralek nanti duo ari duo malam bagurok Ayah Singo manangguang. Dari Bang Munap jo dipapanjang ulang pantun Rina sabanta ko baliak, cuma tolong sangkuikan sayangnyo saketek, iyo. Pokoknyo sia ado jo pantun, jan lupo agiah sayang. Oke, lanjut. Basuruah juo ba Bang Munap sayang, jan dibao duduak bamanuang. Isuak kok Bang Wandi pulang ka Sungayang, baraja-raja malah basaluang. Oi, koknyo Bang Wandi pulang ka Sungayang, baraja-raja malah basaluang. Op, Rina nio niro, ko pedoknyo ya. Dari Pondok Niro baitu pulo kato Rina baliak jo lagu nan ko, kok iyo tagadia nan satu Rina, bajadi Rina jo Bang Wandi ko ah. Di Ayah Singo Palauak tadi manjamin gurau duo ari duo malam, di Pondok Niro beko manjamin kabau jantan gadang saikua. Iyo. Pi ikuanyo sajo, cak jaleh wak, iyo, ikua sajo. Ndak tambah panjang sunguik Bang Wandi tu saketek, iyo. Op. Batu Gajah, berbaki sarombongan. Barikuik, lai ndak lupo Rina jo pantun sairiang sajalan jo Papa Alim tadi, yo. Nan kaduo, pasan kabake Pondok Niro, kalau model ko agak agiahnyo, iko mandi paginyo lai ndak jo aia niro ko. Di Sungayang ado pulo niro. Oh, baradu niro samo niro. Jadi tuak malanyo. Oh. Kato bajawek gayuang basambuik dari Pondok Niro, kabake paguru Batu Gajah, Cermong, kawan-kawan, kalau Pondok Niro memang iyo maupia niro pandainyo yo. Tapi di Bang Wandi, lai diajanyo dek urang rumahnyo basaluang, ah, model tu lah Bang Wandi. Baralah kamujuanyo nasib liau yo. Oke, lanjut Rina, sana bulai. Ulang baliak mamanggia Bang Munap sayang. Bang Wandi jan di Manuangan. Isuak kok jadi pulang, abang ka Sungayang. Piok ka lalok ina dendangkan. Isuak kok jadi pulang, abang ka Sungayang. Piok ka lalok ina dendangkan. Yolah, Bang Wandi, sarato Pondok Diro, Ayam Kampuang, Ayah Singo, sarombongan sakatiko tu bari bacacak, gadang bari bumpuak, kito tinggakan lah manyuruak nampak juo, nan dicari di lah dapek, ya, nan ilang di lah basuo, nomor HP pun lah di tangan. Ajo tu lah, Yang.